Azul fell-awen merra, Ṭariq Felkal, l'association Tarbiya Vidéo, je suis le président de l'association. Comme chaque fois, nxeddem des petits reportages f teqbaylit, f yismawen, par exemple, nhedder akkagini au quotidien. Nekkni, enfin, meqqreɣ cwiya, mais les jeunes-agi, par exemple, heddren-d aṭas n leḥwayeǧ, mi ur ẓrin ara ansi d-kkan wawalen. On se pose la question tout le temps, ad s-neqqar amek i tt-semman i wedɣaɣ adɣaɣ? Amek i semman i ṛṛmel ṛṛmel, ṛṛbiɛ ṛṛbiɛ? Donc, ur neẓri ara ansi d-ikka. Donc, iḥseb-iyi Ṛebbi amenzu n Leqbayel i yebɣa, amek i s-qqaren, yebɣan ad d-yefk ismawen, justement, leḥwayeǧ-agi i nettɛic akka, i nessexdam akk merra. Donc, ixdem-d ismawen-agi-nni. Mais acuɣer, pour chaque région, tsemma yesɛa lehdur-ines, yesɛa la manière de prononcer, et cetera. Ad neṭṭef, par exemple, l'exemple tagurt. Nekkni neqqar tagurt. Wa yeqqar tappurt, wa yeqqar tawwurt. Kul yiwen amek i yeqqar. Acuɣer annect-agi-nni? Acuɣer la différence des régions? Ass-agi-nni, awal ara sen-npozi, jmaɛ liman, ansi d-yekka l'origine n wawal jmaɛ liman? Puisque nettgalla merra yes, ama d imɣaren, ama d timɣarin, ama d arrac, ama d tiqcicin. Ben, jmaɛ liman, à mon avis, hein, c'est un nom kabyle. L'origine n wawal jmaɛ liman, c'est arabe. Ccɣel yettregrupi-d aṭas, ccɣel, amek ad d-tiniḍ, s teqbaylit ur zmireɣ ad t-id-splikiɣ. Parce que, ccɣel ad d-tiniḍ, liman aṭas i yellan, ccɣel ma yettgallan waɛraben, llan aṭas différents types aya. Mbeɛd jmaɛ liman-agi, ccɣel yettregrupi-d merra. L'origine n jmaɛ liman, ḥqer bakri ma ẓriɣ, mais 2000, Leqbayel n zik d aya. L'origine n jmaɛ liman, akken ad tgalleḍ, ccɣel limin. Ad tgalleḍ s waṭas tikkal, ad d-tiniḍ jmaɛ liman. Ad wen-d-iniɣ awal jmaɛ liman-agi-nni, d awal i s-ittgallan at zik, imɣaren n at zik. Akken qqaren, ma d-ikker umɣar s jmaɛ liman, ɣas ṭṭes tenneḍ. L'origine n yisem n jmaɛ liman, d isem, zik-nni, Leqbayel-nneɣ, imi ara ttnejmaɛen daxel n lǧameɛ, qqaren tajmaɛt n liman. Tajmaɛt, ça veut dire liman, c'est la religion, la religion-nneɣ, voilà. Donc, qqaren jmaɛ, tajmaɛt n liman. C'est pour ça qqaren jmaɛ liman. Ttgallan ccɣel am akken s tejmaɛt-nni daxel n lǧameɛ. Donc, la prochaine question, au fait, d acu umi qqaren radio trottoir? Ad wen-d-iniɣ radio trottoir, ma d-iniɣ d lɛibad i iheddren aṭas. Donc, radio trottoir, d lɣaci ttɣiman f trottoir, heddren f lɣaci, hein, voilà, c'est tout. Radio trottoir, truḥ-as radio-is, yeǧǧa-tt trottoir, ttqelliben-tt. Taḥitu. Azul fell-awen, radio trottoir, d lɛibad i iheddren f lɣaci, u yella rnun-as kra kra, d aya. Radio trottoir, d abɛad ixdem radio, ɣer ṭṭbib truḥ-as deg trottoir. Au fait, d acu umi qqaren radio trottoir? Tsemma tella radio, umi qqaren les radios i d-heddren, i d-xedmen les émissions akk, et cetera. Llant radio trottoir, tsemma d lɣaci i yettnejmaɛen deg iberdan, deg ubrid neɣ kra. Tsemma yiwen ad d-yeḥku lḥaǧa, après wayeḍ ad s-yernu, en fait, kra yella, kra yerna. Chacun yeqqar-itt-id à sa façon. Donc, tura d acu ara nexdem? Ad wen-d-nefk un exemple concret, ki qqaren akkenni, ad wen-d-nefk un exemple anida ad s-neḥku i yiwen tamsalt, umbeɛd wiyaḍ ad wexxren, umbeɛd winna ad s-yini i wayeḍ, l'histoire, s-iḥku l'histoire-nni, wayeḍ yeḥku wayeḍ, et ainsi de suite. Ad nẓer à la fin ma d agla amzun akka i tt-id-yeḥka d uneggaru, amek i tt-yefhem. À tout de suite. Tura ad nkumasit ad s-teḥku nekki l'histoire i Msṭafa. D acu, avant, ilaq ad sen-nini qbel i warrac-agi-nni ad ruḥen, bac ad nẓer comment ça va se passer. Tura mi tenniḍ a Msṭafa, l'histoire d acu-tt? Sin les jeunes i yettazzalen, tturaren wway gar-asen, ttazzalen. Après, yiwet temɣart meskint truḥ texdem-d les courses. Tetteddu-d akka, tesɛa akadi akked sac à main. Umbeɛd, tetteddu akka meskint, arrac-nni, yiwen deg-sen ilḥeq tamɣart-nni teɣli lqaɛa. Akken i teɣli lqaɛa, ṣṣak-is yeldi. Yeɣli-d uportefeuille, wallah ma ẓriɣ yeɛni ma yeɣli-d, ma yeffeɣ-as-d uportefeuille-nni neɣ ur s-d-yeffiɣ ara, neɣ yeffeɣ-as-d uportable neɣ d acu. Yiwen deg-sen deg warrac-nni, ixdem akka iruḥ yerfed aportable-nni d uportefeuille-nni, ixdem akka yebɣa ad ten-yawi. Ini-as umeddakel-is, ini-as acuɣer ara ten-tawiḍ? Ini-as ur ilaq ara ad ten-tawiḍ, parce que meskin ilaq ad tt-id-nerfed, ini-as ṭixer akkin ad nawi iṣurdiyen f yiman akked tilifun. Tfehmeḍ a Mustafa? Tura ad nɣer i yiwen dihina, ad iruḥ ad s-teḥkuḍ la même chose bayen i teḥkiḍ. Azul fell-ak a Mustafa. Ncallah. Azul fell-ak. Bixir. Bixir, bixir. Ad k-d-ḥkuɣ kan yiwet teqsiṭ teḍra ass-agi. Donc, llan sin warrac ttazzalen. Deg ubrid-nsen, mmugren-d yiwet temɣart. Tewwi-d les courses s lkadi-ines. Après, d'un coup, yeɣli-as lkadi-nni, yeldi, yeɣli-d uportefeuille daxel. Yeɣli-d uportefeuille d uportable. Yiwen deg sin warrac-nni iruḥ irfed aportable-nni d uportefeuille-nni, yebɣa ad ten-yawi. D icfiq. Xedmeɣ les courses, ruḥeɣ xedmeɣ les courses. Termu tamɣart meskint, da timɣarin lɛebd. Teddu deg ubrid tewwi-d akadi yeččur. Ma kecṭas akadi-nni. Aya s portefeuille, yani, les courses-nni. Ma kan, comme par hasard, ɛeddan sin les jeunes. Comme par hasard, ɛeddan sin les jeunes, ṭṭallen ufan tamɣart-nni ɣer yus ukadi, zeɛma ttɛawanen-tt. Ufan tamɣart-nni guber portefeuille-is. Ma neẓra amek i teffeɣ, ma wwin-tt neɣ rran-as-tt neɣ. Ma neẓra mbeɛd la suite. Ass-agi, tella temɣart truḥ teqḍa-d. Mbeɛd wissen, truḥ s uceryun-is, wissen iɣli-yas, après gubren-tt-id kra n werbaɛ. Wissen ma ddan-sen ad tt-id-ɛawnen, neɣ gubren-d aportefeuille-is, neɣ wissen mbeɛd skukren-tt, neɣ skukren ara, wissen. Ass-agi temɣart teqḍa-d s ukerri-s, deg ubrid, après, wissen trottoir, neɣ ɣli-yas, jban-d kra les jeunes, sidi. Wissen raḥen-d ad tt-id-ɛawnen, wissen bɣan ad akren wakken, wissen bɣan ad akren iṣurdiyen, wissen, après, iban ara akk apparemment. Tfuk l'histoire? Ini-aɣ-d a Ḥakim, d acu i tfehmeḍ deg l'histoire i d-ḥkan? L'histoire-agi-nni fehmeɣ-tt, ḥekkun-iyi-d ɣef yiwet n temɣart. Nnan-ak truḥ ar ssuq. Teqḍa-d, teččar-d akadi-ines, aceryun-ines akken qqaren s teqbaylit. Yenna-yak iruḥ-as, wissen iruḥ-as, neɣ yeɣli-yas, neɣ ukren-as ayen tuɣ. Donc tura, akken twalam, akken i s-d-ḥkiɣ i Mustafa taqsiṭ tamenzut, d wakken i d-ilḥeq Lḥakim, en fait, aṭas, aṭas mliḥ, mliḥ i s-kksen, wakk i s-d-rnan. Donc, en fait, l'histoire a Ḥakim, d acu-tt mliḥ i s-d-ḥkiɣ? Ḥkiɣ-tt-id yiwet temɣart. En fait, llan sin les jeunes ttazzalen, tturaren wway gar-asen ttazzalen. Umbeɛd tamɣart-nni, tesma tetteddu akka teqḍa-d, truḥ teqḍa-d s uceryun-is. Umbeɛd arrac-nni, yiwen ilḥeq-itt-id akka teɣli. Teɣli, après, netta lsak-nni-is ixdem akka yeɣli-d yeldi. Ur ẓriɣ ma d agla, aportefeuille-is yeffeɣ-d, neɣ portable, neɣ wwten-as ar daxel n lṣak. Donc, yewwi-yas aportefeuille-nni akked portable-nni. Ini-as umeddakel-is, ini-as a wlidi, ini-as ilaq ad tt-nɛawen ad tt-id-nerfed, ur xeddem ara, ini-as ṭixer a wlidi, llan iṣurdiyen daxel, ad nerfed f yiman ɣer da. Ixdem akka, ruḥen. Ha-tt-a l'histoire, a Ḥakim. Est-ce que d tagi-nni i k-d-iḥka uneggaru? Hata, mačči mi qqaren radio trottoir, et voilà. Donc j'espère que tfehmem lmeɛna-s. Merci beaucoup. Azul fell-awen. Tura ad nuɣal yiwen isem nniḍen i qqarent temɣarin deg tmurt. D'ailleurs, aṭas n leḥwayeǧ i qqarent, mais yella yiwen wawal en particulier i qqarent, qelbeɣ partout les moyens bac ad t-ufiɣ, armi d asmi i t-id-sfehmen d acu-t. Timɣarin mi ara heddrent f lgirra qqarent sifil. Wara i d-inin d acu d lmeɛna n yisem sifil. Awal-agi-nni sifil, ad wen-d-iniɣ akka i teqqar, cfiɣ-d si zik, akka i teqqar setti. Asmi tessifil, cfiɣ-d asmi tessifil seksu, awren. Qqaren-d daɣen, ma tessneḍ yiwen, tessneḍ ad thedreḍ, ad k-yini tessifiyeḍ bien lehdur-inek. Donc awal-agi sifil, qqarent s temɣarin imi ara d-ḥkunt f lgirra-nni. Akin yiwen yelsa sifil, yiwen yelsa d aɛsekri. Ça veut dire sifil-agi, c'est civil normalement, akken i fehmeɣ nekki. Sifil-agi la ma ẓriɣ d acu-t, qqarent temɣarin-nni n zik kan, taɛwilt setti tḥekku-yi-d akkit f lgirra akkit, alors ẓriɣ acu yebɛed. Sifir-agi, selleɣ s-yes akkagi, awal-agi sifir, mais ur ẓriɣ ara d acu lmeɛna-s, nniɣ-as i setti d acu lmeɛna-s sifir, tenna-yak sifir. Terra-yi-d sifir. Azul fell-awen, Ṭariq, le mot-agi sifir, le mot i yuɛren bezzaf bac ad t-id-tafeḍ. Au fait, l'origine, le mot sifil, d timɣarin ur yessinen ara ad d-inint civil, axaṭer mi ara d-heddrent f lɛesker, akka i d-yenna Krim Mustafa, yenna-yak, voilà, yenna-yak llant lxalat, par exemple, i d-yeqqaren sifil, ça veut dire civil. Llan lɛesker i d-yettruḥun s la tenue, llan lɛesker i d-yettruḥun sifil, ça veut dire civil. Voilà, et je vous remercie beaucoup. Yella yiwen wawal daɣen-nni i neqqar asmi nella deg tmurt, neqqar chamber. Wara i d-yinin d acu i d l'origine n wawal chamber? Chamber, selleɣ akkagi, mais ur zmireɣ ad wen-d-iniɣ d acu-t exactement. Chamber, chamber neɣ d acambari, neɣ Chamber-agi, qqaren-t-id akk medden partout, mais ẓriɣ d acu lmeɛna-s chamber-agi. Awal-agi chamber, après lgirra, mazal tamurt ur terfid ara iman-is, ur nesɛi ara la police, ur nesɛi ara walu, donc sbedden deg tudrin lɛibad, ccɣel am akken nutni yettɛassan f taddart, ccɣel la police. Voilà. Awal-agi chamber, ur ẓriɣ ara l'origine-ines d acu-t. Mais apparemment, c'est quelqu'un qui représente la sûreté de, quoi. C'est d yizmer ad d-iniɣ. Chamber, à mon avis, amek i nsell zik, amek i nsell, amek i ɣ-ttḥekkun, d argaz, d argaz i ttbedden deg taddart neɣ deg village neɣ n'importe, i remplacer la police à l'époque, parce que wac i yettɛassan taddart neɣ wi ixeddmen. Alors, chamber-agi-nni, umi neqqar akkagi, tusemma d awal i d-ikkan deg tefransist, zik-nni qqaren-as un garde champêtre, meḥsub ccɣel d la police, voilà, c'est un garde communal, ccɣel am akken d la police. Voilà, d acu, nekkni, d les anciens-nneɣ ur yessinen ara mliḥ ad hedren tafransist, au lieu d-inin garde champêtre, qqaren-as chamber, tout simplement. Voilà. Yella yiwen wawal daɣen-nni, neqqar-it souvent daɣen-nni s teqbaylit, alors que deg leɛmer neẓra akk ya ansi s-d-ikka yisem-agi, en fait, asexnaǧi. Anida, ansi d-ikka l'origine n yisem-agi asexnaǧi? D'ailleurs, kan qqaren-as asexnaǧi, mais en fin de compte, axeznaǧi. Anwa i d-inin ansi d-ikka? Asexnaǧi, d isem i selleɣ, ça fait longtemps i d-qqaren deg uxxam, ad k-ceggɛeɣ ɣer usexnaǧi, mais tura fehmeɣ ara exactement d acu-t. Asexnaǧi-agi qqar mazal d acu-t. Lukan d isem i yeɛnan uqbel les impôts kan akkit, ẓriɣ ara mbeɛd. Mais tselleḍ akka s-yes deg tmurt? Selleɣ akka s-yes deg tmurt, wissen mbeɛd d acu-t. D imɣaren-nni n zik kan, alors ur neẓri ara exactement d acu daɣen i d-qesden s yisem-nni akk ya. Ansi d-ikka l'origine-ines. Donc le mot-agi, asexnaǧi, je pense, d le mot i d-ikkan, normalement c'est xeznaǧi. D ayen yeɛnan lxazina, les impôts, quoi. Donc, au lieu de dire xeznaǧi, nekkni timɣarin qqarent sexnaǧi. Rnan-as ǧini, comme qehwaǧi et tout, donc pour faire un mot complet, quoi. Donc, akka i d-yenna gma-tneɣ Mustafa, ad k-yeɛfu Rebbi, yenna-yak, voilà, au fait, axeznaǧi-agi, qqaren-as xnaǧi, mais au fin de compte, c'est axeznaǧi. D ayen yeɛnan lxazina, zeɛma yekka-d isem-agi yekka-d deg isem n taɛrabt, lxazina, ayen yeɛnan akk les impôts. Donc, aǧini, rnan-as-t-id, am akka d-tiniḍ, aqehwaǧi, asɛaǧi, et cetera, et cetera. Yella yiwen wawal daɣen-nni, neqqar-it merra, mais jamais neẓra ansi d-ikka l'origine-ines. Lecfenǧ. Aniwa i izemren ad yi-d-yini anwi d l'origine n wawal lecfenǧ? Lesfenǧ, lesfenǧ, yella lesfenǧ, llant tmesmenin kif kif amek yettwaxdamen lmakla. Mxalafen kan, yiwen yesɛa sskeṛ, yiwen xaṭi. Le mot-agi lesfenǧ, ad wen-d-iniɣ ḥaǧa ur ssineɣ ara akkagi vraiment, vraiment. Lesfenǧ, Akka i s-neqqar s teqbaylit. Lespenǧ-agi normalement s taɛrabt. Neqqar daɣen akka nekni s teqbaylit. Lespenǧ, lespenǧ. Voilà, ur ssineɣ ara vraiment acu lmeɛna-s. Donc, lesfenǧ, c'est un gâteau kabyle, quoi. Donc, akken i qqaren nekni, lesfenǧ, taḥbult, lemcewwec, voilà, donc, ur neẓri ara l'origine-is d acu. Voilà. Bon, lesfenǧ d gâteau n Leqbayel i nettḥibbi merra, surtout mec akken d ayen yeggwa, lqahwa. Mais on cherche pas à comprendre, ceci dit, hein, amek, ceci dit exactement son nom. Lesfenǧ-agi d lgaṭu n Leqbayel, alors ur ẓriɣ ara déjà la différence gar lesfenǧ d temcewwect, xedmeɣ déjà même pas la différence gar-asen. Tellement kif kif, yiwet, win akka d tikariyin, wayeḍ d tiɣezfanin, d aya. Ok, alors, lmeɛna lesfenǧ-agi-ni, en fait, yekka-d deg yisem n taɛrabt, l'éponge, s taɛrabt qqaren-as al-isfenǧ. Donc, comme tasfenǧet-nni tettwaxdem d tafuyant terna d tareḍbant, qqaren-as lesfenǧ, al-isfenǧ. Voilà, donc c'est un mot i d-yekkan deg taɛrabt. Yella yiwen wawal nniḍen daɣen i qqaren daɣen temɣarin toujours, parce que nekkni i ɣ-d-yessekren d imawlan-nneɣ, armi ɣ-ittɣima le plus souvent, nettɣima ar tyemmatin-nneɣ, nettɣima ar lkanun. Yella yiwen wawal i qqaren la fiziṭ. Anwa ara yi-d-yinin d acu d lmeɛna n la fiziṭ? Donc, la fiziṭ-agi qqaren-tt s temɣarin, après, tebɛen-tt akk la génération i d-yernan après. Normalement, ad truḥeḍ ad teẓreḍ ṭṭbib, neɣ, voilà, akkagi d lmeɛna-s, normalement. La fiziṭ, c'est d awal i d-teqqar temɣart, setti, tt-yerḥem Rebbi. Mais toujours, ur fhimeɣ ara d acu-t. La fiziṭ-agi, c'est d-yeqqaren yemma akkit, parce que ur ɣrant ara. Alors, ur neẓri ara exactement, am akken acku truḥ akken ar ṭṭbib, akken truḥ la fiziṭ. Mbeɛd ad nẓer d acu-t. Effectivement, l'origine n yisem-agi-ni, la fiziṭ, donc c'est la visite médicale. Nekkini, asmi lliɣ d amecṭuḥ, bon, neɣra akka cwiya, imi ara selleɣ akka qqaren la fiziṭ, nekkini ma timɣarin-nneɣ heddrent-d f le physique, neɣ la physique, la physiologie, et cetera. Nniɣ-as, oh, nniɣ-as, ssawḍent leqraya-ya, en fin de compte, msakit, c'est tout simplement la visite médicale, nutenti qqarent-as la fiziṭ, tout simplement. Et juste pour information, yella yiwen wawal, neqqar-it s taɛrabt, s teqbaylit, s taɛrabt, s tefransist, s l'anglais, s l'allemand, sur toutes les langues. Aniwa i izemren ad yi-d-yini awal-agi-ni? Par exemple, neṭṭef le mot lqahwa. Qqaren s teqbaylit lqahwa. S taɛrabt qahwatun, qahwatun, qahwa, je sais pas. S français, hein, le café ou café, non, normalement. S l'anglais, le café, je sais pas exactement. D'ailleurs, Yella lkawkaw, nekkni s teqbaylit akk sɛan isem, tellement d akupi i t-kupin, lkawkaw. S tefransist cacahuète, s taɛrabt kawkawatun, d aya, ẓriɣ ara mbeɛd amek i s-qqaren s l'anglais. Yella le mot thé, par exemple. Donc, s taɛrabt acayu. S lefransi le thé. S l'anglais daɣen le thé. Thé, voilà. S l'allemand Tee daɣen, kif kif. Ccinwat? Ccinwat, tea, kif kif. Même chose. Ṭṭbib, neqqar-as nekkni s teqbaylit, neqqar-as ṭṭbib. S taɛrabt ṭabib. S tɣumit tibib. S l'anglais ṭabibun. S lalmanit ṭaybun. S tpelyunit tiyabun. S teqbaylit afẓiẓ, s taɛrabt le baziz, le bẓiẓ, le bẓiẓ. S trumit le baziz. S l'anglais is the baziz. S tcinwat, bizbiz. Effectivement, ayen i d-tennam akk yella, mais yella yiwen n lḥaǧa daɣen i yellan en particulier, qqaren-tt ama s teqbaylit, ama s taɛrabt, ama s tefransist, et cetera. Sskeṛ. S teqbaylit qqaren-as sskeṛ, s taɛrabt assukaru, s tefransist le sucre, S l'anglais sugar, s l'allemand Zucker, et ainsi de suite. Voilà. Arju. Azul fell-ak, a gma-tneɣ. Est-ce que tzemreḍ ad iyi-d-tefkeḍ le féminin tixsi? Izimer. Neɣ d ixsi. Est-ce que tzemreḍ ad iyi-d-tefkeḍ le féminin deg uzger? Tazgart. Fell-ak a gma-tneɣ Mustafa, est-ce que tzemreḍ ad iyi-d-tefkeḍ le féminin n tixsi? Ah, d ixsi, ixsi. D'accord, le féminin i k-d-nniɣ. Le féminin tixsi. Et voilà, tixsi. Anwi le masculin? Anwi d argaz tixsi? D ikerri. Ikerri, neɣ? Et urgaz n tzimert? D izimer. Et c'est quoi la différence gar tixsi d tzimert? Tixsi mariée, tizimert célibataire. Est-ce que tzemreḍ ad iyi-d-tefkeḍ le féminin n tixsi? Féminin n tixsi, ah? Mačči d ixsi? Le féminin. Ah, féminin n tixsi. Féminin n tixsi. Ah, rqiya, yella dagi mi gumma d-iffeɣ. Bac ad k-ɛawneɣ ciṭuḥ, le féminin n tixsi d tixsi. Ba, tixsi. Voilà. Anwi d argaz tixsi? Argaz tixsi, ah. D ixsi. Anwi d argaz tzimert? Izimer. Excellent. Et c'est quoi la différence gar tizimert d tixsi? Tizimert d tixsi. Tizimert, à mon avis, tizimert, ça veut dire, c'est i meqqren f tixsi. Nekk d weltma-s tameqqrant. Weltma-s, c'est ça. Est-ce que tzemreḍ ad iyi-d-tefkeḍ le féminin n tixsi? Féminin. Féminin neɣ masculin? Le féminin. Féminin tixsi? Ah. Tixsi. Très bien. Ah. Anwi d argaz tixsi? Kis qqar? D izimer. I urgaz n tzimert? D izimer, toujours. Ça veut dire, yuɣ tixsi yerna tizimert. Ah, yuɣ tixsi. D polygame. Ah. Yuɣ tixsi. D'accord. Acu la différence gar tizimert akked tixsi? Ah, tixsi i d yemma-s tzimert. D'accord, d yemma-s. D'accord. Est-ce que tzemreḍ ad iyi-d-tefkeḍ le féminin n tixsi? Féminin. Le féminin n tixsi. Féminin n tixsi. Ah. Tixsi. Très bien. Anwi d argaz tixsi? Ikerri. D ixsi. D ixsi. D'accord. Anwi d argaz tzimert? Argaz tzimert, d izimer. Acu la différence i yellan gar tizimert d tixsi? Tizimert d tixsi. Tizimert d tixsi-agi-nni ay d-nniɣ, parce que llant les régions di tmurt n Leqbayel, wa yeqqar tixsi, wa yeqqar tizimert. Ay kan la différence. Keččini deg la région-nwen teqqarem tixsi, teqqarem tizimert. Qqaren-tent i snat. Ihi, c'est quoi la différence gar tixsi-nni d tzimert-nni? Kif kif, ulac la différence. Tella la différence. Kan ulac la différence, ur qqaren ara tixsi, ur qqaren ara tizimert. Win i d-iruḥ ad yettfeham, ana llant les régions. Mais keččini deg la région-nwen, teqqarem tixsi, teqqarem tizimert. Teqqar tixsi, teqqar tizimert. Acuɣer i teqqarem tixsi d tizimert, puisque c'est la même chose? Donc il y a une différence. Lɛeqliya kan, d acu la différence i yellan? Oui, Ɛziz, mais la ma id-répondre parce que ẓriɣ. A gma-tneɣ Zahir, est-ce que tzemreḍ ad iyi-d-tefkeḍ le pluriel tixsi? Ulli. Est-ce que tzemreḍ ad iyi-d-tefkeḍ le pluriel tzimert? Tizmarin. Est-ce que tzemreḍ ad iyi-d-tefkeḍ le pluriel izimer? Tizmarin. Azger. Izgaren. Tafunast. Nek qqaren-as tisital, qqaren-as tifunasin. Taɣaṭ, tiɣeṭṭen. Aqelwac? Iqelwacen, Iɣid. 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 A gma-tneɣ Bilal, est-ce que tzemreḍ ad iyi-d-tiniḍ le pluriel tixsi? Tixsi, tixsiwin. Tixsiwin. I uzger? Izger. Non, le pluriel. Aṭas, aṭas. Izger yiwen, aṭas? Izgaren. D'accord. Tafunast? Tisita. Très bien. Taɣaṭ? Amaɛiz. Iɣid. Wagi, ur d-ufiɣ cay. Izimer. Izamer. Tizimert. Tizamarin. Est-ce que tzemreḍ ad tefkeḍ le pluriel taɣaṭ? C'est dur. Taɣaṭ. Taɣaṭ, taɣaṭ. Xerba ya Ṛebbi, Ṭariq, yeɛni, acu yeɛni ǧǧiɣ English. D'accord. Le pluriel tixsi. Tixsi, tixsi, ma femelle. Le pluriel izimer. Izimer. Le pluriel tfunast. Sida. Le pluriel gezgar, uzgar. Azgar. Pluriel taɣaṭ. Ah, ya Ṭariq, ma huwa. Pluriel iɣid. Iɣid, mmi-s, iɣid. D acu? Iɣid, mmi-s, winat. Taɣaṭ. Taɣaṭ. Est-ce que tzemreḍ ad tefkeḍ le pluriel n yiɣid? Pluriel n yiɣid. Iɣewdan. Est-ce que tzemreḍ ad tefkeḍ le pluriel tixsi? Tixsi, normalement d ulli. Le pluriel tizimert? Tizamarin. Le pluriel n uzger? Izgaren. Pluriel tfunast? Tisita. Pluriel n yiɣid? Iɣiden. Iɣiden. Uqelwac? Iqelwacen. D'accord. D acu-t iɣid? Iɣid d abibi. D abibi menhu? Abibi taɣaṭ. Efk-iyi-d la famille taɣaṭ. Efk-iyi-d merra amek i sen-qqaren. Donc, nesɛa taɣaṭ. Taɣaṭ, c'est une dame. Nesɛa tiɣideṭ, c'est une mademoiselle. Nesɛa aqelwac, monsieur le qelwac. Nesɛa iɣid, c'est-à-dire ma yili adolescent. Voilà, d yeglan, c'est tout. Anwi le pluriel n yiɣid? Déjà, d acu-t yiɣid? Iɣid, ma yedda d aɛejmi. D acu d aɛejmi? Aɛejmi, argaz n tfunast. D'accord. Qqaren s teqbaylit. D'accord. Acu le pluriel tixsi? Pluriel tixsi. Le pluriel taɣaṭ. Voilà. Anwi d argaz taɣaṭ? Argaz taɣaṭ. Aqelwac. Anwi d argaz amaɛiz tfunast? Aɛejmi. Ad d-uɣaleɣ tagi, lmal-agi. Par exemple, pluriel, en cas tesdukleḍ, s-qqar-ak iqelwacen ttɣeṭṭen, qqar-as amaɛiz. Donc, ccɣel duklen mâle et femelle. Ma tesdukleḍ, le problème, ma tesdukleḍ ulli d izamaren, ɣur-neɣ akk sɛiɣ isem, neqqar kan lmal amecṭuḥ, lmal amecṭuḥ, neɣ lmal taɛeggunt. Lmal taɛeggunt. Mais donc, ma tenniḍ daɛen lmal amecṭuḥ, ixleṭ, tzemreḍ ad txelṭeḍ daɛen amaɛiz deg-s. Mais netta ur yelli akk sɛiɣ isem iman-is akkagi, neɣ amaɛiz yesɛa isem ur t-nessin ara. Voilà. Illa uḍajin, win i f-issewwayen aɣrum. Le féminin uḍajin, qqaren-as taḍajint. Au fait, le pluriel uḍajin, ça fait iḍujan. Le pluriel tḍajint, tiḍujatin. Est-ce que tzemrem ad d-tinim trois fois iḍujan gar tḍujatin, iḍujan gar tḍujatin, iḍujan gar tḍujatin? Anwi i izemren ad d-yini trois fois de suite, et rapide, ur ilaq ara ad txemmem. Ok. Est-ce que tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ d acu mi qqaren aḍajin? Aḍajin. Aḍajin, bah, c'est là, yes, aḍajin, c'est un truc, comment ça s'appelle ? D win i f-issewwayen aɣrum. Win i issewwayen aɣrum, voilà, c'est ça, mais... Anwi d le féminin uḍajin? Taḍajint. Exactement. Est-ce que tzemreḍ ad d-tiniḍ d acu d le pluriel uḍajin? Ḍujan. Exactement. Et le pluriel tḍajint? Tiḍudac. Amek? Tiḍudac. Tiḍudacin. Xaṭi, tiḍujatin. Tiḍujatin, ah. Voilà. Est-ce que tzemreḍ ad d-tiniḍ iḍujan gar tḍujatin? Iḍujan? Trois fois de suite. Bah, c'est compliqué, ça fait presque un an que je cherche. Maɛlic, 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 ini-t-id. Amek i d-nniɣ? Iḍujan gar tḍujatin. Iḍujan gar tḍujatin. Iḍujan gar tḍujatin. Gar tḍujatin. Est-ce que tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ acu le pluriel uḍajin? Iḍujan. Le pluriel tḍajint? Tiḍujatin. Est-ce que tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ trois fois rapide iḍujan gar tḍujatin? Iḍujan gar tḍujatin, iḍujan gar tḍujatin. Iḍujan. Le pluriel tḍajint? Toujours, tiḍujatin. Qu'est-ce que Toujours des. Iḍujatin. Toujours. Déjà, c'est compliqué, mais c'est compliqué. Est-ce que tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ trois fois rapide iḍujan gar tḍujatin? Iḍujan gar tḍujatin. Ur zmireɣ ara, impossible. Xdem un effort. Iḍujan gar tḍujatin. La, mačči tḍujatin. Tiḍujatin. Toujours. Toujours, ur zmireɣ ara. Est-ce que tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ anwi le pluriel uḍajin? Uḍajin. Tiḍuḍacin. Non, le pluriel uḍajin. Iḍujan. Le pluriel tḍajint? Tḍajint. Ah. Tijaḍin. Tiḍujatin. Tiḍujatin. Voilà. Est-ce que tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ trois fois rapide iḍujan gar tḍujatin? Iḍujan gar tḍujatin. Iḍujan gar tḍujatin. Iḍujan gar tḍujatin. Trois fois rapide. Ɛawed-as. Iḍujan gar tḍujatin. Iḍujan gar tḍujatin. Iḍujan gar tḍujatin. D acu i tessneḍ, d acu umi qqaren aḍajin? Aḍajin d win ɣef i ssewwayen aɣrum. D'accord. Le pluriel uḍajin, amek? D taḍajint. Non, wala d tameṭṭut-is. Tina d tameṭṭut-is. Non, amek i s-qqaren le pluriel uḍajin, plutôt? Voilà. Iḍujan. Iḍujan. Qqaren-as iḍujan. Aḍajin, iḍujan. Tiḍujatin dana. Tiḍujatin, d tameṭṭut uḍajin. Est-ce que tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ trois fois rapide iḍujan gar tḍujatin? Iḍujan gar tḍujatin. Ɛeggeḍ-d cwiya. Iḍujan gar? Tḍujatin. Tḍujatin, c'est ça? Ḍujut. Tesɛerqeḍ-iyi-tt. Iḍujan gar tḍujatin. Iḍujan gar tḍujatin. Iḍujan gar tḍujatin. Iḍujan gar tḍujatin. Trois fois rapide. Iḍujan gar tḍujatin. Iḍujan gar tḍujatin. Iḍujan gar tḍujatin. Est-ce que tzemreḍ ad d-tiniḍ d acu umi qqaren amcaḥ? Amcaḥ, d amcaḥ. Donc, amek ara tiniḍ i teqcicin neɣ lxalat, ad sent-tiniḍ smecḥemt-asent zzit i yemcac, ini-t-id trois fois rapide. Smecḥemt-asent zzit i yemcac, smecḥemt-asent zzit i yemcac, smecḥemt-asent zzit. Non, smecḥemt-asent zzit i yemcac. Smecḥemt-asent, smecḥemt-asent zzit i yemcac. Smecḥemt-asent zzit i yemcac. D ayen i zemreɣ. Ay, xas ṭṭbiqa tḥefḍ les trois de suite, d'affilée. Smecḥemt-asent zzit i yemcac, smecḥemt, d ayen. Ɛawed-as. Attends, respire un peu. Amek nniɣ, smecḥemt-asent zzit i yemcac. Smecḥemt-asent zzit i yemcac. Ya Ṛebbi, wa. Ɛawed-as s leɛqel, ruḥ s leɛqel. Smecḥemt. Amek? Amek? Smecḥemt-asent zzit i yemcac. Smecḥemt-asent zzit i yemcac, smecḥemt-asent zzit i yemcac, smecḥemt-asent zzit i yemcac, smecḥemt-asent zzit i yemcac. Smecḥemt-asent zzit i yemcac, smecḥemt-asent zzit i yemcac, smecḥemt-asent zzit i yemcac. Imsas, d acu d imsas? Ah, d'accord, ɛawed-as. Smecḥemt-asent zzit i yemcac. Smecḥemt-asent zzit i yemcac, smecḥemt-asent zzit i yemcac. Smecḥemt-as zzit i yemcac, ma smecḥemt-as, smecḥemt-as. C'est ça? Ɛawed-as. Smecḥemt-as zzit i yemcac. Smecḥemt-asent. Smecḥemt-asent zzit i yemcac, smecḥemt-asent zzit i yemcac, smecḥemt-asent zzit i yemcac. Ad nernu yiwen wawal nniḍen i yellan un petit peu compliqué bac ad t-id-yini lɛebd. Tusemma tella tafsut. Ad s-nini mkul tafsut s tefsut-is. Tura nẓer anwa i yezmer deg-wen ad ɣ-d-yini trois fois rapide, mkul tafsut s tefsut. Amek i yuɛer-iyi ciṭuḥ. Mkul tafsut s tefsut-is, mkul tafsut s tefsut-is, mkul tafsut s... Ma nekkini ur s-zmireɣ ara. Tura nsiya ad nɛeddi ciṭuḥ ar les jeunes-agi-nni, chacun ad aɣ-d-yini amek i yezmer ad tt-id-yini, ad nẓer ma nbeṣ-d akka ttaḍsan akka fell-i deg ṣṣbeḥ. Kul tafsut s tefsut-is, kul tafsut s tefsut-is, kul tafsut s tefsut-is. Xaṭi, ɛawed, ɛawed, qrib 30, ɛawed. Trois fois rapide. Kul tafsut s tefsut-is. Kul tafsut, dayen ur zmireɣ ara. Kul tafsut s tefsut-is. Kul tafsut s tefsut-is. Kul tafsut s tefsut-is. Tafsut-is. Kul tafsut s tefsut-is. Kul tafsut s tefsut-is. Rat, rat. Kul tafsut s tefsut-is. Kul tafsut s tefsut-is. Kul tafsut s tefsut-is. Non, mačči s tefsut-is. S tefsut-is. Kul tafsut s tefsut-is. Ad tesseftuseḍ akk. Kul tafsut s tefsut-is, normal. S tefsut-is. Kul tafsut s tefsut-is. Kul tafsut s tefsut-is. Kul tafsut s tefsut-is. Mkul tafsut s tefsut-is. Mkul tafsut s tefsut-is. Mkul tafsut s tefsut-is. S tefsut-is. S tefsut-is. Ɛawed, s tefsut-is. S tefsut-is. Voilà. Mkul tafsut s tefsut-is. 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 Mkul tafsut. Mkul tafsut s tefsut-is. Mkul tafsut s tefsut. Ya Rebbi. Aɣrum d iɣerman, amek nniɣ? Aɣrum, iɣerman, tiɣermatin. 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 Git. Aɣrum, iɣerman, tiɣermatin. Aɣrum, iɣerman, tiɣermatin. Aɣrum, iɣerman, tiɣermatin. Tura Ḥakim, est-ce que tzemreḍ ad d-tiniḍ lḥem leḥmam ḥlal, lḥem leḥmar ḥram? Lḥem leḥmam ḥlal, lḥem leḥmar ḥmar. Lḥem leḥmam ḥlal. Lḥem leḥmam, c'est ça. Lḥem leḥmam ḥlal. Lḥem leḥmam ḥlal. Lḥem leḥmar ḥram. Ḥram. Lḥem leḥmam ḥlal, lḥem leḥmar ḥram. Ɛawed-as. Lḥem leḥmam ḥlal, lḥem leḥmar ḥlal. Ḥram. Ɛawed-as-d Ḥakim. Trois fois rapide. Lḥem leḥmam ḥlal, lḥem leḥmar ḥram. Lḥem leḥmam ḥlal, lḥem leḥmar ḥram. Ḥlal. Ḥram. Lḥem leḥmam ḥlal, lḥem leḥmar ḥlal. Leḥram. Lḥem lemḥel ḥlal. Lḥem Iqerḥ deg lput-put. Lḥem leḥmam ḥlal, lḥem leḥmar ḥram. Lḥem leḥmam ḥlal, lḥem leḥmar ḥram. Lḥem leḥmam ḥlal, lḥem, تعرف؟ Lḥem leḥmam ḥlal, lḥem leḥmar ḥram. Lḥem leḥmam ḥlal, lḥem leḥmar ḥram. Voilà. Lḥem leḥmam ḥlal, lḥem ḥmar ḥram. Lḥem leḥmam ḥlal, lḥem ḥmar ḥram. Leḥmam ḥlal. C'est bon. Bon. Lḥem leḥmam ḥlal, lḥem ḥram, lḥem ḥram. Lḥem leḥmar ḥlal, ḥmar. Ok. Bon. Lḥem ḥlal, lḥem leḥmam ḥlal, lḥem leḥmar ḥmar. Bon, lḥem ḥmal. Lḥem leḥmam. Lḥem leḥmam ḥlal, lḥem leḥmar ḥram. Lḥem ḥlal. Ḥram. Lḥem ḥmam, lḥem ḥmam ḥlal, lḥem ḥmam ḥram. Lḥem ḥmam, lḥem ḥmam ḥlal, lḥem ḥmar ḥram. Trois fois rapide. Lḥem ḥmam ḥlal, lḥem ḥmar ḥram. Lḥem ḥmam ḥlal, lḥem ḥmar ḥram. Lḥem ḥmam ḥlal, lḥem ḥmar ḥram. Lḥem leḥmam ḥlal, lḥem leḥmar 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 ḥram. Lḥem leḥmam ḥlal, lḥem leḥmam ḥram. Lḥem leḥmam. Rapide, rapide. Ɛawed-as rapide. Leḥmam ḥlal, lḥem leḥmar ḥram. Lḥem leḥmam ḥlal, lḥem leḥmar ḥram. Lḥem leḥlal ḥmam, lḥem. Yella yiwen uqcic yebɣa ad yezweǧ, yenna-yas i baba-s, zewǧ-iyi. Yenna-yas ma tessneḍ abɛaḍ teqcicin akkagi? Yenna-yas xaṭi, yenna-yas i baba-s ṭṭil kan keččini, yenna-yas lmuhim kan tesɛu sser d ddin. Yewwi-yas tabwaṭ n sardine. Vas-y. Yella yiwen, ma ihedder, yesqewqiw. Yesqewqiw, ça veut dire yettayas yes-neɣ. Yenna-yas yiwen, ipoza-yas la question yiwen, yenna-yas d tracteur. Yenna-yas trek, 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 trek. Yenna-yas d tracteur. Yenna-yas trek, trek, trek. Yenna-yas ur k-nɛara ceɛɛif-it. Donc, yella yiwen, yuli à la dalle bac ad idɛu zeɛma ɣer Rebbi bac ad s-d-yefk. Mi ifuk, iruḥ ad iṣubb, yemderkal deg les escaliers, qrib i yeɣli. Edward akkin, yenna-yas ini-d ulac, ur tezmir ara.